بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. Suratul An'am, 131 nombor ayat. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala agor ayator mazé, agor safhar mazé, añára ayator mazé foriyaré aiccí uggúa. Allaye de asé dhak marer. Háilla kiyamotor din Allah subhanahu wa ta'ala hoibó, "يا معشر الجن والإنس", ó jin ar de insánor jomaat ókkol, "ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي", ki tuáñrar hañsé, tuáñrar bútottún tuáñrar hañsé rosúl no aiyé, rosúl aiyaré, "يقصون عليكم آياتي", tuáñrar uore mor ayat ókkol telawot no goré, mor ayat ókkol telawot gorá no za, "وينذرونكم لقاء يومكم هذا", ar e aijjar dinor mulakat, ibá mulakat gorá foribó de, e din yiánor mulakator mutaallek tuáñrare enzar no de? Tóile báiyain ókkol, manúic ókkole juab ki dibó? "قالوا شهدنا على أنفسنا", tará hoibó de ki, añára añárar nofsor uore sakki dir. "وغرتهم الحياة الدنيا", duniyar háyate dúkar mazé félai raikké, duniyar háyate ítarare dúkar mazé, dúka di, dúkar mazé félai raikké. "وشهدوا على أنفسهم", hítarar nofsor uore tará sakki dibó de ki, gobá dibó de ki, "أنهم كانوا كافرين", tará kafer accíl de híyan. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? Allaye aró hoódde ki híyar baador ayator mazé, "ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى". Hé hotálla tuáñr Robe honó bostire, honó koriyare hálak nogoré, zulum goriyare, ze hálotor mazé, "وأهلها غافلون", ze hálotor mazé e bostir ahál, e koriyar ahál gafel. Tóile báiyain ókkol, ehón Allah subhanahu wa ta'ala ze uggúa risala di feçáiye, ze uggúa risala di feçáiye, e risala ibá rosúl nái, añárar hañsé ehón rosúl nái, lekin rosúl no tákile ki óibo? Rosúlor risala asé. Ó báiyain, rosúlor risala, e Qurán ibá, Qurán ibá añárar asé, hátor mazé asé. Ó báiyain, e Qurán ibá fottí zonor góre góre asé, fottí zonor átor mazé Qurán ibá asé, ibá aiyaré foóñiccé goi. Tóile Allaye hoódde, "ولكل درجات مما عملوا". Hár ekkolla dorojat asé ó cisor ziín tará amol gorér. "وما ربك بغافل عما يعملون". Tuáñr Rob gafel noó, ítara ziín amol gorér, amol iínottún tuáñr Rob gafel noó. "وربك الغني ذو الرحمة". Tuáñr Rob óiye de híba beniyas, híba tuáñgor, ar híba rahmot wala, sahebur rahma híba. "إن يشأ يذهبكم", zodi Allah híbaye zodi saádde óile tuáñrare lizaibógoi, tuáñrare hótom gorí, tuáñrare lizai. "ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. Tuáñráre lizaigói baade ar uggúa, tuáñrár baade, tuáñráre lizaiyáre, tuáñrár baade, lizanor baade ar uggúa koumoré ki banaibóu? Hólifa banaibóu. Eé? Allaye zaré saá taré, zeén saá héen, ar uggúa tuáñráre lizaiyáre ar uggúa koumoré aníyaré hólifa banaibóu. Zendilla tuáñráre banaiyé, كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. Zendilla tuáñráre ar dusára uggúa koumor zurriyattún, auladottún tuáñráre incá goríyaré tuáñráre banaiyáre ainné. Héndilla ar uggúa koumoré aníbou. إنما توعدون لآت. Yekinan tuáñrálloi ze ekkán wada gorá giyé, e wada yián hámaha aibóu. وما أنتم بمعجزين. Wada hían zettót mazé aibóu, tuáñra Allaré ajiz gorí nofaribá. قل يا قوم اعملوا، قل يا قوم اعملوا على مكانتكم. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoóido, Rosule hoór, ó báiyain ókkol. Rosule ki hoódde? Ó mor koum ókkol, اعملوا على مكانتكم, tuáñrar zagar mazé tuáñra amol goró. إني عامل, muiyó amol gorómor. فسوف تعلمون, ankorib tuáñra zaniba, من تكون له عاقبة الدار, عاقبة الدار, anjamor gór hálla de, yián tuáñra ankorib zaniba. إنه لا يفلح الظالمون. Allaye hoódde hámaha, e zalem ókkol honó hálotor mazé kamiyab noóibo. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا. Allalla bóliyaré ocisor mazé, ocis ziín Allaye kéti adde an'am ókkol ziín hítararé gorí diyé. Tarálla Allaye ze kéti adde an'am ókkol gorí diyé, híinottún Allalla ekkán hissá mukorror goijjé. فقالوا هذا لله بزعمهم. Tará hoódde ki, Allah, iín óiye dé Allalla hissá, ibá óiye dé Allalla hítarar guman mozin. Hítarar guman mozin. وهذا لشركائنا. Ar ekkán, ar uggúa hissá, ibá hoóde añárar cúraka ókkolólla. فما كان لشركائهم. Tará ze uggúa, tarár cúraka ókkolólla hissá mukorror goijjé, ibá noóibo. فلا يصل إلى الله, ibá Allar mikká nofoóñsibo. وما كان لله, ar zibá hissá Allalla mukorror goijjé, فهو يصل إلى شركائهم, híba hítarar cúraka ókkolor torof foóñsibo. ساء ما يحكمون. Allaye hoódde, itará ze uggúa faisala gorér, kessú cúrakalla, kessú hissá Allalla, tará ze uggúa faisala gorér, iín bicí bura faisala. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم. Allaye hoódde, e endhíkka zayyin gorí diya giyé, házai diya giyé, لكثير من المشركين, mucríkin ókkolor bútottún becá bicí manúic ókkolóre házai diya giyé dé ki, قتل أولادهم, tarár aulad ókkolóre, fuain cúaindóre kotól gorónnan, شركاؤهم, hítarar cúraka ókkolé. Ki goijjé? ليردوهم, taake taráre hálak goríbolla, taráre rod gorí dibolla. وليلبسوا عليهم دينهم, ar hítarar dinor mazé, cókkor mazé félai dibolla, tarár dinor mazé tolbis goríbolla. ولو شاء الله، ولو شاء الله ما فعلوه. Allaye zodi saitó, itará ham iín gorí nofaittó. فذرهم وما يفترون. Ítarare cúri di félo, ítara ze uggúa banauthi gorér, iftira gorér, ín mazé ítarare cúri di félo. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا, tará aró ki hoiyé, هذه أنعام وحرث, hóde iín hodún an'am januar ar kéti. حجر, iín hóde mamnu, la, iín hóde mana, لا يطعمها, iínore honikka hái no faribó, إلا من نشاء بزعمهم, hítarar guman mozin, hóde añára zalla sai, híte hái faribó de. وأنعام حرمت, ar hodún an'amor uore, an'amore haram gora giyé, ظهورها, hínor fithore haram gora giyé. وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه. Ar hodún an'am januar, ziínor uore Allar namore zikir no gore, iftira goriyére. Allaye hoódde, سيجزيهم بما كانوا يفترون. An korib Allaye jaza dibo, ó cisor mazé ziínor mazé tará iftira goijjé, banauthi goijjé. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا. Tará aró ki hoiyé? Hóde, ما في بطون هذه الأنعام. E an'am, e januar ókkolor botonor mazé, feçor mazé ziín asé iín خالصة لذكورنا, hás goriyére añárar morotfuaindólla, ومحرم على أزواجنا, hóde añárar bouaindór uore háram, iín hoónnan. وإن يكن ميتة, zodi feçor mazé murda ódde óile, só zibá asé ibá, tóile فهم فيه شركاء, tóile héttor mazé beggúlun córikdar. Yáni beggúlune córikdar híin, e só híbar mazé mora ódde óile, héttor mazé beggúne hái faribó. سيجزيهم وصفهم, an korib ítarare jaza diya zaibó, tará ziín wasfa gorér. إنه حكيم عليم. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala íba bicí hékmot wala ar bicí elóm wala. قد خسر الذين قتلوا أولادهم. Becók hósarar mazé, nuksanir mazé, uitará, zetará aulad ókkolore kotol goijjé, سفها بغير علم, bekufai goríyare elóm sára, nizor aulad ókkolore kotol goijjé, وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله. Ar háram goijjé, ziín Allaye taráre rizikor toror uore diyé, e rizik iínore tará háram goijjé, Allar uore eftera gorí, banauthi gorí. قد ضلوا, becók manúic iín gumra ói giyé goi. وما كانوا مهتدين, itará hedayot no fa. Muhtadin no, hedayotor uore no manúic iín. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات. Allah híba ó zat no ni, zibáye أنشأ, insha goijjé, bagan ókkol, معروشات, kessú arcó wala, ziín lota berai are, ziínor uore ziín lota berai, hodu gas asé, hendilla bout kisimor de asé, angur gas asé, beca beci gas ókkol asé, ziínolla arcó diyare ki gora fore? Sang diya fore, ziínore sang diyare ki gora fore? Keti gora fore. Arcó wala, Allaye hoódde, Allah íba ó zat no ni zibáye kessú bagan ókkol endilla banaiyé de, insha goijjé de, ziín arcó wala. وغير معروشات, ar kessú arcó sára. والنخل والزرع, مختلفا, ar héndilla kézur gas ókkol, ar zera kéti ókkol, مختلفا, kessú muktalif, أكله, ziínoré háza, والزيتون والرمان, ar zaitun adde rumman, متشابها وغير متشابه, kessú uggúa uggúa mile, ar kessú no mile. كلوا من ثمره إذا أثمر. E tuáñra hoó, e gasór fol ókkolóre hoó, zettór mazé gas inor mazé fol ókkol aiyé, fol dóre. وآتوا حقه يوم حصاده. Ar e kéti híanor hasádore zedin haçibá, zedin يوم حصاده, zedin haçibá, hasád híinore haçi loibá, gula gala fol furut híinore, hédin híinor hók adai gorí di félo. ولا تسرفوا, esraf no goijjó. Allaye zendilla hoór, Allar hotá híinore mani lo, Allar hotá híinore no maniyére tuáñra ki no goijjó? Esraf no goijjó. Allar ayatore inkar no goijjó, esraf no goijjó. إنه لا يحب المسرفين. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala esraf goróiya ókkolore, Allar ayatore no manoiya ókkolore Allaye muhábbot no gore. ومن الأنعام حمولة وفرشا. Ar kessú an'am ókkol, januar ókkol asé dé hamula, hámla goróiya, eé? Hámla goróiya ziín usol usol, zendilla jomal asé, goru asé, héndilla usol usol. وفرشا, ar kessú zomin loiyaré bicáiya nisor nise, zendilla sóol asé, kurá ókkol asé, nisor nisor. Allaye hoódde, كلوا مما رزقكم الله. Tuáñra hoó, ó ciz ziín Allaye tuáñrare rizikor toror uore diyé, iínore hoó, háiyaré, ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Cóitanor khutuwator tuáñra etteba no goijjó, cóitanor rasta ókkolor etteba no goijjó, cóitanor khutuwator tuáñra fisé fisé no soilló, iínor etteba no goijjó. Kiyá? إنه لكم عدو مبين. Hámaha e cóitan ite tuáñrar kúla ducmon. Cóitan ite tuáñralla kúla ducmon. E cóitan ite ki hoiyé? E cóitan ite hoiyé dé ki, Allaré hoódde ki, لأقعدن لهم. Allaré ki hoór? Hoódde, لأقعدن لهم. Zorur bizorur añí hát hámaha itaralla buliyaré. Cóitan ite hoódde ki, قال أنظرني إلى يوم يبعثون. Ya Allah, tui añáre ekkána gorí muhúlot de, cóme de, arekbar tulíba de, din yíanor torof cóme de. Allaye hoódde ki, قال إنك من المنظرين. Añí hámaha toré añí cóme diyí, e zettór mazé cóme diyé, e cóitan ite ki hoór? قال فبما أغويتني. Cóitane hoódde ki, tui añáre zar harone gumra goijjó, eguwa goijjó, لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Añí zorur bizorur, añí tuáñr sirátul mustaqimor mazé boiccúm, boiyaré, ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم. Fitin hítarar agottún, fisottún, hítarar agottún, fisottún añí aiyaré, hítarare ki goríbo, báiyain ókkol? Hoóde waswasa ókkol dibo, e cóitan ite agottú fisottú aiyaré, yáni sirátul mustaqim ibá Qurán ibá, e Qurán ibár mazé boiyaré, agottún fisottún aiyaré, ki goríbo de? Waswasa ókkol dibo, diyaré, e Qurán ibáre loito no dibo, ó báiyain. E cóitanna ite Allar loiyaré ki goijjé? Wada goijjé, Allar loiyaré hotá hoiyé. Toi agottú fisottú aiyaré waswasa ókkol di, e cóitan ite sirátul mustaqimor mazé boi táibo, Allar ayator malumat manúic ókkolore loito no dibo, Qurán ibá zani loito no dibo. Aró ki hoór, "ولا تجد أكثرهم شاكرين." Tuñí hoóde hítarar akser manúic ókkolóre, bicí manúic ókkolóre cúkur goróiya nofaibá. Allaye ki hoór, "قال اخرج منها مذءوما مدحورا." Allaye hoódde, "Tui intí niyoli zagói, beizzot óiyaré, beizzotor hálotor mazé beizzot óiyaré tui intí niyoli zagói." "لمن تبعك منهم." E Adamor fuaindór bútottún, Adamor aulador bútottún, ze tor etteba goríbo, tui cóitainnar etteba goríbo, tor hotá manibó, Allaye hoódde, "لأملأن جهنم منكم أجمعين." Tuáñrare óiti, itaráre óiti, ín beggúnore Allaye hoódde ki, aññí jahannamore bóri diyum. Ó báiyain ókkol, ó báiyain ókkol, kessú báfa sinta goró, Allar hotá inor mazé, in óilde Allar ayat ókkol, Allar ayat inor mazé báfa sinta goró. Ar noóile ó báiyain ókkol, háilla kiyamotor din Allah subhanahu wa ta'ala dhak maribó, ó jin adde insanor jomaat ókkol, ki tuáñrar hañsé, tuáñrar bútottún rosúl no aiyé? Tuáñrar hañsé, tuáñrar bútottún rosúl no aiyé? Rosúl aiyaré, "يقصون عليكم", mor ayat ókkol tuáñrar hañsé boyan no goré, telawot no goré? Ar e din yiánor mutallek, aijjar dinor mulakat yiánor mutallek tuáñrare enzar no de? Ó báiyain, hédin beggúne tará ki dibó? "قالوا", tará hoibó de ki, beggúne ki hoibó? "شهدنا على أنفسنا", añárar nofsor uore añára sakki dir. "وغرتهم الحياة الدنيا", duniyar háyate ki gorí felaiyé? Dukar mazé felai di felaiyé. "وشهدوا على أنفسهم", tarár nofs ókkolor mazé tará nize nize sakki dibó de ki, "على أنهم كافرين", tará kafer accíl de híyan. Yáni añára kafer accílam, tará héen hoibó. Ó báiyain ókkol, kessú Allah subhanahu wa ta'ala añárare Allar hotá iín buzí loi, Allar hotá iín loi nizor nofsor eslah goríbolla Allaye toufik douk, nizor nofsore tozkiya goríbolla, fak goríbolla, fak goríyaré Allar hotá iín koumor hañsé bolak goríbolla Allaye añárare toufik douk, foóñsaibolla Allaye añárare toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.